Jina langa ndi Mayeso chikadzula kulanda chora kunotu kwa Senior Chief Kayembe mboma la Dowa komatu a president nawonso chagomera kuti aime pano palikulu la Senior Chief Kayembe kuti ayankhule kwa kwimbira wanthu omwe tasonkhana pano palikulu la Senior Chief Kayembe mboma la Dowa pomwe akuchita misonkhano yoyimayima kuno choncho apa president azikakale pano palikulu la Senior Chief Kayembe pakezo yankhulaso pano ndipo Senior Chief Kayembe ndimodzi mwa amene ayankhule pakali pano choncho tupekere tu manja mwa Richard Mondopanda omwetu ndi mlembi wamkulu wa chipani chimenechi cha MCP yolandira a president dera lino. Nonse amene muli uko senderani kuno, nonse muli kumbali senderani kuno. A president nameno tsanja mwamba, tsanja mwamba, tsanja mwamba, tsanja mwamba, tsanja mwamba. Kwacha! Kwacha! Olemekezeka a state president a dziko lino la Malawi, Dr. Lazarus Makafe Chakwera, landirani ulemu wanu pano pa Senior Chief Kayembe headquarters. Kwanu kuno kumudzi, mulandire ulemu wanu. Inu a regional chair nduna zaboma muli pano ulemu wanu. Senior Chief Kayembe mwini mtunda mulandire ulemu. Komanso inu akusamba zonzi amene muli candidate wa Malawi Congress Party chigawo chino landirani ulemu. Bwana mosunga nthawi mundilole ndiwapemphe Senior Chief Kayembe kuti akupatseni moni mawa uno. Senior Chief Kayembe nthawi yanu. Zikomo kwambiri poyamba olemekezeka a president yathu a Dr. Lazarus Chakwera mulandire ulemu. Ulemu nduna zonse zimene zabwera pano onse ogwira ntchito mboma komanso olemekezeka athu onse amene ali pano komanso akusamba dzozi mulandire ulemu wanu. Magulupu yonse amene muli pano mafumu amayi ndi abambo anyamata ndi asungwana ulemu wanu. A president kuno takulandirani anthu onsewa pamodzi nine mwini kuno ndi manja awiri. Kuno kudowa kwanu kuno timakupukwapukwani tere timafuna nditakhala msonkhano woti wokhazikika basi koma chifukwa cha nthawi takulolani kuti mukhozi yankhula chonchi koma takunyadirani pa chichewa chathu. A president choti ndiyambe kulankhula kuthokozani tidali ngati nyimbo mwina tikati tiyankhula imangokhala za nsewu koma kuti nsewu uja wayambika koma zikomako basi. Ndipo timamvetsedwa kuti ulekeza pa 4 ways apo swene mmarelo kuti neso mwaona mayenje kwa manu kuno ngakwati sofuna kosorala mmarelo kuti fezi yoyambayi idadzathera kuno ka kuti nkaruka nyumbamo kavala kasavaro nangu kuchitanga nuchaka kati kuti. A president chine chimene chofuna nithokoze nifi chaka chino kwathu kuno kuli njala koma nifi imene mwa olupereka fereleza wakudimba teneketi yamikire chifukwa wanthu athandizika. Dera langa lino ndanenaso kuti mbali ina vula sidagweretu kulibe sodatenga kwalo nchimodzi chomwe ndiye fereza ame athandiza ndiye tinalero kuti onero kutotseka tindatotseka kwa pasare wanu kuti mwina anthuwo othandizike ndithu. Komanso pomwepo timalero kuti nife amweyo ngasikulubwera kumunda ifero ndifo chikumbe pa chimunja mudziwa kuno kwathu kuti mwina nife yonso adachita ngati morelo mwemo kuti anthu okathire tifereleza kumunda timakhala ni sabu sidi idabwera kwa mofumira kuti anthu awo thandizike. A president kosea kuno yamika malingano wanaso kuti bene apo tisopira kulongo komene nimeenda pafupi tauni idasinthika anga ku South Africa. Zikomo kwambiri fochoti mwasintha Lilongwe yabwera di kuti Lilongwe. Zikomo kwambiri ambuya azikudalitsani. Komanso za mega farm
ngasi kuno koso nikulolimi ambiri ndiyo funi kumona koso kuno beno damba kale koma timafuna bantu bambiri joine kuti othandizike munthu amakoma ali nkake pakhomo komanso timaona kuti mwina ngati kungatheke mopempha tilibe madamu kuno kwathu damu lija limathandiza kuti anthu azipanga nthilira koma ngati damu kulibe nanga nthilira anthu apanga bwanji banthu akuno ni wolimbikira koma oluseka madziwo china a president timarelo kuti ino rupori ngati nzokera sufusa ndino wina chifukwa nzoko moyo mpankhope pale kukhala nkhope yoluze uona somo jalo zokoma zokhoza pale tsona kuri mwana nkuluza ndithu nderi marelo kuti umuntu aganizira koso kumawo sanka konduna kunosa anda ariganizirako kudo wesiri kuno ozira ngarorandizana nonzawowa ngasi ukhoza kuti anesa uri ukondela ukuti kuyazi kwangu wechulukira nderi mari kunosa akaribona kuno mmaundi tumeyo china gani moro ya polisi ndane naso kumponera ni imodzi dela lino ndali kutonani vantu bonka panapoka koma chigulu chaka chisatero vantu robeko raro ngakhale nkonjala koma riri kunishito kuno tsono gali moro ilupelevele imodzi okatoyende oluvulika polisi pamponera fomendela matiye 4 yakuno ngati si 5 do wesi lino ndiye chonda president ndayankhulaso apa nubwerezaso komanso a president pana mbuma rural growth center imene jayo yakalekale kuneno kuti kumbolero zidathakale koma na mbuma yokha mpaka pana sina malizike ndiye timati a president mulubwera omu ngasi zonse zende dilo kapena kuti 50 zamagetsi wadi maki kuna mbuma kulibe ndiye kumene kukobwera internet mwalikomera ntimu tipatsa internet ndiye internet imakomanesa magetsi vale kumodziro nanga sukulu vale ndiye tsono nareko ngakumeye ku internet ikhala bwa yopanda magetsi kwa agirikacha kulibe kumeneko nkadatiganizirasi mopempha osati mwalamula a president nankhula ndithu ngati nayiwala kwina koma nankhula nambuma lulo nankhula chana nankhula zambiri kosea kuno ukondwera nimachita sawa kuti inesapoti ndine nzimayi omarukhala nzimayi sichifukwa mumanikondwerako nimankhula nthumokwanirati niziyamika mmadze kuti okayembe nomayi zikomo kwambiri ambuya zikudalitsani pamene mupitiriza ulendo wanu pirizani komudziwe kuti kuno vanthu wonse olipo mbuyo pano tele uvota vanthu wati kudikira tsiku olotati mawa otimuka ondikira tsikulo kuno ngakhale ulembetse kudali katiti tidati gulupu iliyonse ibwere mmapepala adadzala mu ofesimu ulembetse ndiye kuvota ngukatikanike tikavota simomwemo vanthu kodi tikavota china nayiwalako poruma dzivala pali kahole apa atavutika nako bodza ndithu magulupu anesetsa koma zikutivula